Break up, cóñço ekkán lofzó, kintu e lofzó yíanor zoriya añárar dil sáf báñgi zagói. Añárar misunderstanding kiyót mazé hoilé, break up hoóde lofzó yían cúdu love ot mazé asé de no, mani muhábbotot mazé asé de no, yáni añárar fúañijjar dormiyanor mazé asé, femilir dormiyanor mazé asé, egana gucír dormiyanor mazé asé. E break up lofzó yían zodi honó eddin e break up lofzó yían tuáñr fúañti góitto de óile, édin tuñí buzí faribá e break up lofzó yían fúnor nan hondila hoctho der nan. Break up, sóiyi fúinno tuñí, e yíanor zoriyari añárar zindigi dóngco ói zagói de. Añára ói baade táki de hondila uggúa masum bacca, yáni hondila cúndor uggúa fua. Kintu dhoóñr óar fore ki ham cúru gorí ar hon hotágan añáráttu fúna fore. Break up yíanor zoriya becá-becí fuain ókkol, yáni cúdu morot fuain no, maiyafuain uddúa suicide gorí mori zargói, nizor zan di félar. Ar fúañti fúañti e break up lofzó yíanor zoriya nizor career uddúa borbad ói zagói. Imagine, añára eskulla fuaindór fúañti, yáni añárar classmate or fúañti hondila cúndor gorí cómoi háçaitam. Eskulot mazé, yáni duanot mazé, baáire ze honó zagat mazé añára visit goittó zaitam, kintu aijja e visit yían gorí nofarir, because añáráre dóngco gorí félaiyé, borbad gorí félaiyé e lofzó yíane cúdu break up. Cúdu tuñí no, añár zindigi uddúa borbad ói giyói e break up lofzó yíanor zoriya. Háñ, muhábbot fottí ezzone goré, añára hoói fari, kintu muhábbot goré de yían ki oforát? No, oforát no. Honnót mazé hondila ói zagói, yían añára hoói nofari. Muhábbot añára fottí ezzone goríbolla sai, ar fottí ezzone goríyo. Kintu yár agottú añára yían no báfi de, e muhábbot yían hotídin añáráttu thiki táibo, hotídin añáráttu thiki táibo, náki añáráttu hoiyek din fore zaiyóre e break up lofzó yían fúna foribó. Monot gorí soó, añára cóñço hále lótiyóre hondila cúndor gorí zindigigán cúru gorí. Beggúne no, kessú fuainde dhoóñr ói baade love hoóde zaga yíanoré nizor dilot mazé zaga di. Dilot mazé zaga di baade endila ekkán cómoi aái zagói, ze cómoit mazé love or zagar mazé break up hoóde yían aái zagói, ziyánor zoriya ítar guñça dil borbad ói zagói, yáni dil hál ói zagói, tarfor te cói nofariyóre nizor zan dibolla toiyar ói zagói. Yáni eilla uddúa manúic asé e duniya yíanor mazé, zetará e break up lofzó yíanor zoriya suicide gorí féla. Aññí onoráre uán hoitó saidde, mehérbani gorí break up kessú no, kessú no, ebbar break up faiyó, honó sinta no goijjó. Tuáñr career, tuáñr cópno, tuáñr acá, tuñí salai. Óito fare tuñí ze honó ekzonottú break up lofzó yían faiyó deri, kintu sinta no goijjó. Zettór mazé tuñí tuáñr acá fura goríba, éttunor mazé ze tuáñre break up diyé, te nize aiyóre tuáñttú break up yían tuli loibó. Ó héñ, monot rakíyo, break up no dhoraiyó, nizor acá fura goríbolla cesta goríyo. Love, sairgúa lofzó. E love hoóde word yían sáde añára kessú maincór zindigiré fon gorí tulé, ar kessú maincór zindigiré borbad gorí féla. Muhábbot yían añárar zindigir ekkán kúb important ekkán cis. Muhábbot yían añárar femiliré gorí, añárar friendoré gorí, añárar ustad ókkoloré gorí, añárar nizor life partneroré gorí, añára bout zonor muhábbot ókkol gorí táki. E love hoóde word yíanoré kessú maincé thikai rakí fare, ar kessú maincé rakí no fare. Ekkán hotá hámica monot rakíba, muhábbot hoóde yíanor mazé biccác hoóde yían añárar zindigir mazé kúbi zoruri. E muhábbotot zodi añárattún ezzonor uore ezzon biccác no táke de óide gile, honó hálotor mazé añárar muhábbot thikiyó no tákibo. Ze muhábbot goré héte híndilla ói zagói de, muhábbot ze gorétte ki duniyat asé ná híyan uddúa hoi no fare de híndilla ói zagói. Ze muhábbotot forette hoi fare muhábbot hoóde yían ki zinis. Tuñí ebbar be foriso muhábbotot, tarfore tuñí nize sini fariba muhábbot hoóde yían ki zinis de yían. Ar ekkán hotá asé de, ziyán niki añárar community r mazé hoó de, thiañ sára naki muhábbot no. Híyan bul. Thiañ sára muhábbot ó, biccác sára muhábbot no de. Muhábbot tuñí utaré goró, ze niki tuáñre special manúic hísabe muhábbot goré. Muhábbot tuñí utaré goró, ze niki tuáñre hámica hár thaimor mazé ki goré, biccác goré. Bottoman solodde hálotor mazé e thiañ inor zoriya añárar love hoóde zaga ziyán asé híyanor mazé break up hoóde zaga híyan aiyóre zaga loi féle. Añára beca diya morotfuainde báfi de, muhábbot hoóde yían thiañ sára no. Kintu tuñí ekkána gorí báfi soó san, Achraf Hakimi, zibáre bottoman thaimor mazé onora fottí ekzone sinó footballer hísabe. Híbar sáde relationship or babote ki gorí onora báfi soó? Onora sáde ar ki gorí uán báfi soó? Ziyán niki híbattú naki thiañ no accíl de, naki híba uggúa suk hana accíl de? No, honó hálotot no. Híbattú ki no accíl de asé de? Híbattú thiañ, híbar izzot. Eén uggúa famous footballer zibáre niki duniya gagura siné Achraf Hakimi hoilé. Zodi se híbar family r babote añára báfi sai de gile, wife edde husband or dormiyanor mazé. Sáde thiañ duara ói aiccé de yó no. Sirif yíanolla ói aiccé de, tará zine zonor dormiyanor mazé Ekzonor uore ekzonottú biccác no accíl étolla buli. Onora sáde ki gorí báfi soón, duniyar mazé naki thiañ tákile muhábbot ó, naki thiañ sára muhábbot ó? Ódode añí onoráre hoiyúm. Onora e cizgán dilottú félai dógoi, ze cizgán onora tháro de thiañ loi muhábbot ó. Tuñí ó manúic loi muhábbot no goijjó, ze maincé tuáñr hámica tuáñr fokétor uzu saiyóre muhábbot goríbo. Tuñí ó manúicoré muhábbot goró, zibá tuáñr uore biccác raké. Duniyar mazé híndilla sáde muhábbot óile dhoóñr dhoóñr sairgúa manúic asé. Zendilla Achraf Hakimi, tará dini zonor dormiyanor mazé eto boro famous footballer ónor fore tará dini zindigi dóngco ói giyói. Zendilla Bill Gates, onora tháro de íba sobse tuangor, eto boro tuangor ónor fore tará zindigi céc ói giyói. Ódore areggúa híndilla Indiyar actor, hétar zindigi dóngco ói giyói. Bangladecor eggúa zibá singer Taha Hasan buli hoó, eto boro thiañ ónor fore tar zindigi dóngco ói giyói. Sirif hín sáde thiañr duara, muhábbotor duara, ín duara no. Sirif taráttu biccácor duara báñgi giyé de. Sailé taráttu no de thiañ accíl, kintu tará thiañe tarár zindigi ar muhábbotoré tíya gorai no fare, rakí no fare. Muhábbot de yián otókkun thikito, zetókkun mazé tarár ekzonor de ar ekzonor dormiyanor mazé biccác de e lofzo yián tákito. Aziya lóti añárar misunderstanding félai di, ekzon ar ekzonor uore biccác raká cúru gorí. Añára beggúne miliyóre añárar zindigiré sáñzaibolla kucíc gorí. Onora ekkán ciz hámica matát rakíba, ze cizgán niki thiañe muhábbot gorai fare hoó de hotá yián onora maindottú félai diba. Hár thaimor mazé onora monot rakíba, biccác, biccác, biccác.